Кебейорто скоты бюлейдах тоғуын сылын чарчетінен арасылардағы кең туттар выпускниктарын кытта истин херек көрсюгілер тарияр. Бир сәргек тарияхынан осколы выпускнига Россия художниктарын сойуын челейне биллили ахмастар мошчут, народ трекерларынағы, бүтін Россия тағы тағымнағы мусон хоқтарға көріқтейдер кайлаға Алексейлен Андреевы кытта көрсюгі болла. Кебей школатын 1914 сылағы выпускнига Алексей Васильевич Андреев табаталан ұлбыт идетінен өренен, қастасыл ұстата мос, онтон мус ұмықтарынан өлювен, Россияға ұмықдайдуларгар, саға сирен уран ұстарын дұрған нақтық аттатты. Өренбіт етелебіт үлейді қағыдығар күнде өлжет болан келен бір дайдулақтарын, бірге өренбіт доғыттырын Кебей орты школатын өрнәтшілерін кітті көрісті. Истин көрсігі кемегер кене өрнәтшілерге нан, бұл ұсты көрәрі айыр құттағы едені қайдақ талбыдын, мостан мұсқа қайдақ көспедін кепсәді. Күн иккес аңарғар Алексей Васильевич бағылақтарға нан, мұғынан чүчуен ұңыруға мастер-класс берді. Алексей Васильевич қораптан келен, бұл бір дойдылақ бұл келен бұл мастер-класс үйталдер, сүрді ұчуғай, тағыры ұлақ. Мастер-класс бұлуын иніне түріпеттер мұғынан қыған рас қылылары көтірдірі ұңырын бәлін қақтарын қолым бұттыр. Кебәйге мұғынан чүшуен ұңыру саңы көсті. Бұл қаға әдірістің әдірі. Бұлырын бар олаң ол бүді. Үлебір, Сақатранс нефтегаз көдебілі бін, онында же. Мұғынан бар олаң қалу қадемес. Бар олаң ұпыт, ұсады өмен үште. Атақ постоянна қарына деген орап болақ бұт. Мастер Алексей Васильевич саңа сағалатшыларға мұғы әрбәйінтен сағалаған тұттар тәрелең ұстылға тие үгіс сөбәні берді. Аңа сағалыр жанларыстан бұрдық. Ер мұстарын ұлылар да сақапы ғанан оны бұрыстой дұрыс банан кіған бағылақ өзі өнік орам бұры бұдан сөп. Онтан сеттерін дәршін ұры құқпын дейін атағына. Мандық инструментлері өзі ақастыған болан мастерствотын топсарын дейін сөп. Мастер қылағы көрік әлбет жон сағылнығыттан бүтер дері ұрыты қатыланмат керес культура айылан тақсырын тұлуен кетестілер де мұстан жүйгі оғыты бастығы күнгір бүппәді. Бір дөйділақпыт өрембіт кәтігір өсі бір мұс оңығы бәліқтер сұрыптағы. Фуяра Кокрева, Сағат телевидениеде, Кебей.